masiga loina akoina kaisu leitaba pikliba angang amadi thawai singbu paisana mo sinba yagani haiduna ngasi India sarkar amadi tuminna mana pangba magumna leiriba Manipur sarkar singna praja aikoibu kaisu leitana khanba makoi makoi gi masa leitabra makoi gi masa sing du puthoro ngasi minungsi leitana icha amagi minungsi kaino khangdana makoina mihathi na haliba sugumna halaga praja koi khaina raga na koi gi damakta koisu lupa lakh kun kun oira so koi pi bikere ge habaje akoi ngasi maira paibi apunba amadi club na koi mayam sarkar mana pangaga leiraba sarkar amadi India sarkar da koina haijari aduga tei ohum sujalaba lan asibu loisandana maitai masa aikoibu noma nomagi amamam anini halaga maitai aikoibu mutna bahona habra ngasi akoiju tuminna leiba ngamaktre ikuta khulai pibiro akoi ngamna balan thengnajarage tuminna leibiba mana panglaba sarkar da koi ngasi tananabagi damakta pangaba nado amuk tangdi hangtokpiduna tabiu haibaje ngasi uyan maira paibi apunba club amadi apunbana sarkar gi maikaida amadi India sarkar gi maikaida hanna na haijari adu angang hapa koi tasengna yaningde mihathina suktina hapa ngasi bawba tuminna leiba mi hala halaga paisana yagane haiba warisi se thambiganu haibaje koi India sarkar da amadi Manipur sarkar da haijari We want angang hata misa mata paisa lo tawai lo ba paisa lo tawai